Om Swastiastu madak busol jetne. Jumundan malu Om Swastiastu. Ne mare semetan Bali. Raga patut ada semangat. Tepuk tangan malu. Kene luongi dewek tadi nak bajang. Kali janit yang bemeseh. Cen mekanek itu. Mapan tiang tadi mahasiswa harus jegek mekejang-kejang nih. Jegek gebe, jegek mepengangge. Buina kuteng solahe masih apa ngaras jegek. Patut iragen dulu ngenyakan ngumbah piring buina ma bersih-bersih tomadan darmaneng putra rene ramu kewajiban seorang anak mayah utang tekenak tua dia stop tua ma bersih-bersih cara gendingane bersih ngiring sereng anggesarire ngireng mangken ngireng bersih mang de baline tetap bersih bersih ngireng bersih ngireng mangken ngireng bersih bersereng jero puri bersereng anggesarire ngireng mangken ngireng bersih mang de baline tetap bersih yen sube iraga bersih jek pasti pikirannya masih bersih yen sube pikirannya bersih jek luwung suberaga melajah yen suba iraga nyemet melajah jek pasti bedadi manusia ane berkualitas pangsing ngancara timpal tiange ane madan loh Kiki Ulandari Banyuwangi motor mare kuliah bok mecet buku mecet mata mecet pipi mecet bibih mecet kateng song jet ne mecet mare tunde nama ngamah kucet jak memene jak tawah bepesawat nih ngengken me mangamah kucet ih sorry lah yaw mimi sakit aten memene ketuange yeh dong ngudang idewek ngomong anak ane paling melahjani idewek lakar metaki-taki jalan ke kampus kolak di pandene putu mai laku celak-celak jet memene mo kening apa tuh kegendingan dari tawah di tiang nang jumunin ben cepet mo putu ombak yang juari
demen kan geningane busan. Tiang demen gati mo. Yen dadi oren mbok nyang putu demen dengan geningane to. Karena mbok jiji ah. Ye, putu? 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 Sujatene putu latar hijau. Tinggalin mbok jak girang sumbingah hijau ne putu. Nah orang kapinin mbok. Mbok, tunggu dok itu mbok mepitaken kapinin tiang. Apa ke mbok sing inget? Dinane jani ira gelakar ke kampus minas aja-ajahan. Toke mawinan tiang girang muka kene mbok. Oh, ombak menawang. Sujatene putu ke kampus sing jenuna saja-ajahan sakewale. Sakewale. Hai. Sakewale. Wih, sing juari ngomongan. Sakewale ngudiang mbok. Sakewale putu pangman metepuk ngajak-ngajak bagus. Cuit-cuit ada yang puber nih. Mbok, yen dadi deh tiang dengan mbok ngomongane tidong-tidong. Mapan, rikale iraga ngelarang ane madam brah mencari sing patut iraga mendemenan. Patutnya iraga melajah mbok. Bener saja to adi. Pangsing ngancara kruna lan bajang-bajange jani. Kondet tamat sekolah subuh mendemenan. Buina subuh ngaba belingan. Bener saja mbok. Yen iraga ngelarang ane madam brah mencari nak mula gede gati kegodane mbok. Yen ngidang lantas nyase rikale iraga mas sekolah. Cina iraga kesenggung terus itu mbok. Bener to adi. Pangnyat buku cara gendinge. Gending apa tuh mbok? Gendinge to teh. Bener gending apa tuh mbok? Bener. Gendinge to ane misi tingkah ayune to. Men, mbok bisa gitu gendingan? Tahu. Mbok sing bisa. Kene gendingannya mbok. Tingkah ayu nomor 1 Wang Sulawi kaping kali Sugebrana kaping 3 kaping 4 kogo dadi jat meto buatan dasarin ban hidup jati. Keke iwalang walang sange cara embok adi puduh adi mbok orang cara walang sange yen kene jegek emboke yen alian cara ates embok anak cara via valen mbok jalan sebut mbok jalan sebejani ke kampus mbok ada cara anak kamu nonton mbok
Madan tembus 4 angka nih. Ada bisa gitu nih. Waduh bakat cewek bakat tangan. Itu derita anak soleh. Motor apa motor jelek entungan weh. Sas. Juang weh. Pedalem. Cai agetane cai. Oh, mon. Awak uleng duni ngendar tayo. Kadiding Ini motor ini masih ke kene. Motor apa nih? Cai ngalih kesempatan deh. Busa power snelling nih. Beli? Ada ngadeng abu motor beli? Ini motornya motor gelem. Ini nih. Sujatine nih subone Madan Adi Yuliase nih. Oh, Yuliase itu sampainya ada nih. Timpalnya mirip nih. Winangsih ada nih. Ya koran. Takunin. Sih. Tuh Yuliase timpalnya selisih. Apa orang? Keleseh nyai keleseh. Nawang beli adan yange anak Pia Palen. Wih, Pia Palen, tualen ada nyai. Matanya ini. Aduh, yo mau Pia Palen. Ane magendeng sayang itu. Oh. Sayang, opo kowe krungu jerite atiku mengharap engkau kembali sayang kanti mebulu. Adi mebulu. Oh, cuma ya. Kanti memutih rambutku rabakal luntur tresnoku. Aduh. Tuh nyai mar Pia Palen adane nyai. Nyai banget tualen nyai. Tuh nyai sampai nih. Lebo potongan senang aku Pia Palen. Yuliase. Nah, jadi dia Adi Yuliase. Tunggu dia ngadi semengan subuh di margini. Buine mempenganggu bunga buka gitu. Sujatine kal kije Adi. Beli gede paruante. Sujatene yang mau penganggi buka kini. Kusing jadolan beli. Yang lakar ngelanturang masuk ke kampus beli. Masuk patok kuliah. Kuliah yang beli. Iraga universitas apa dia kalau masuk deh? Universitas apa? Tertawang, universitasnya tertawang. Kayaknya berlatihan apa deh, bisnis apa deh, sakit otaknya. Universitas apa tadi? Universitas apa? Oh, universitas itulah. Nah, yang penting dong masuk. Emang cai di universitas. Cai lah kan nyemak jurusan apa? Aki nyemak jurusan dadua. Jurusan apa dong? Dadua aki nyemak jurusan semangat nyemak komputer. Begitu pedangnya dihukum. Ada yang malu. Semangat nyemak komputer. Pedangnya dihukum. Semangat nyemak komputer. Pedangnya dihukum. Oh, semangat nyemak komputer. Pedangnya dihukum. Artinya, cai bedingahan aki malu. Semangatnya mak komputer. Pedangnya aki dihukum. Oh, cai paling komputer adanya. Cai ngai den. Bener kan bener aki semangatnya mak komputer. Pedangnya aki dihukum. Berarti aki kan di penjara. Deh mak yang tawa-tawa bekerja yang halal lo ben. Gede lah kan cuma jurusan apa? Yen tiang jurusan bahasa Bali kalau ada. Oh, bahasa Bali. Men, kayak Yuliase. Patah yang Bahasa Bali. Mana? Di kelasnya. Yang di kelasnya ada nih. Tualen. Tualen. Yang ada nih. Pia Palen. Nah, nyanyi singan coba nyanyi. Pia Palen. Nyanyi mak jurusan apa? Tiang nyemak jurusan bahasa Bali. Irage patut pelestarian budaya Bali nih salah satunya unsur bahasa. Lawang beli tuh. Oke, itu bahasa Bali. Cai sing perlu nyemak jurusan tata boga aja mak.
Adi tata boga. Dok pangamah le mak kayak ini. Ngedenane pedukan awake. Saya jurusan bahasa Bali dah iraga kene. Kene jurusan warawiri. Iraga jemak fisip. Fisip apa dong? Fakultas Ilmu Sadat dan Ilmu Pelet. Ada. Jurusan D3 Kerauhan. Jemak betul. Di, jadi tiang mah ngomong beli. Coba tinggalin Adi Uliasih. Iya nulin tuni tiang ninggalin Adi Uliasih. Cek pisan. Beli gede parwate. Tebas tegang ngajumang padewekan tiangnya beli. Adanya tiang muka kini, nak beli masih ada ngeranang. Awake anyang-anyangan. Saya anyang-anyangan. Den. Dah anyang-anyangan. Beli, kita masih. Cingaken tiang. Jani beli sebuah munggah truna beli. Wah. Gede munggah truna nih munggah daksina deh. Not awake lakar maben munggah daksina. Mentu munggah truna. Adi, mapane jani tertujuan iraga pada nyucu nih madan pajah aja di kampus. Kita masih manut pasumaya ngajak ibu dosen di kampus. Apang sing engalan kasepan iraga. Belanjani jalan barang-barang ajak beli ke kampus Adi. Kampus dah. Nyakang wani Adi, nyakang aduh. Woi, Adi buangan nyai. Nih nak Yuliasi aja ke nyai buangan. Menerus kal ngengke. Deh gitu carane jelek. Bang Boy Yuliasi ngajak ini, ngajak gede. Nyai, ajak nih. Weh, Nyai wa berdua oyongan aneh. Bang aneh bajang-bajang den. dan yang tua berarti beli nak tua masih beliau. Sing ya tua lakar ngingkup dan Sejelek tidak boleh menjelekkan orang. Sejelek apapun dia ini tetap dia orang jelek. Awake kena. Awake ngoren awake kena. Keributan wanang. Sabar. Nah jani kene, gede aja udah sih motor gedenya apa? Nah nih jani Adi, mapan beli ngapa nih madan motor, ajak beli ke kampus. Mengkengken Adi. Tiang sing juari mbok. Jual yang gede mandi Adi. Robok den. Geret kau cepok geret. Amun sing kedu sanur aku. Mengkengken Adi. Lautang beli. Oh, ngengke ke laut. Ayo. Lautang itu artinya laut. Nah, menek. Lam. Set. Menek Adi. Ngalin Adi. Gelut nake gelut Yuliasi. Gelut. Adi, tunggu uli cerai raga bareng-bareng. Nah nih Jani, abang sing kenapa kudu Adi? Nah, Di siang bangkang ini Adi. Tiang sing juari. nah gelut. Adi misi sing juari Adi. Dong, gelut ngelawake sengitan. Duit jangan nemunan. Nah. Jangan nemunan. Ih. Belang. Pucuk dicinta ulam pun tiba. Perkosa yuk. Cai main perkosa. Sing tadi kita jangan halus. Sing tadi Rayu. Kayak gimana caranya? Pia. Apa? Pia kacang hijau. Pia palen. Oh gitu. Nah. Pia palen. Bapak kamu dagang nasi ya? Kok Nah. tahu beli? Oh dunia wakil meli itu not. Bapaknya dagang nasi cuma. Ben- Segitu caranya. Ben kayak rayu. Awake yang ngerayu nah. Pia, Iya, bapakmu tukang bakso ya? nye nawang.
Hah. Tidak, sing ruangan cai. Ini be, jelema konentain bangin 02 nas nih. Apa 02? Sandal jepit. Haha. Sok main 02 sing tadi kasar-kasar gitu. Ama Sing tadi gitu caranya ngerayu. Kini lah cara ngerayu, tinggalin cara akhirnya ngerayu. Nah, katinggalin Ya jawab. Palen, Iya beli. kamu tahu nggak film kartun apa yang paling disenangi anak-anak sekarang? Film kartun. Nah, ya Nupin ngokin kakeknya Ken. Aduh, oh aduh. Jelema ada kini ngale kesempatannya aduh. Malah kita Upin, aduh. Nah, ajak deh buat jelema nih kini nyak-nyakan polone hidup. Mereka jadi nih, main ke kampus. Ake bemet gatio. Ini wak berdua nyai misi kuliah be nyai. Mai ajak ke banyak ke penginapan. Baik. Sing perlu gitu walaupun iraga usianya bertuaan bedek kan gede paro atau jak iluliase, iraga tetap masih melajah. Malah jadi ke kampus, milunin iraga ospek, kan? Setuju? Main setuju. Ada bang, main jalan. Anjok hati.